Okay, so right now, welcome back to our lesson, listening practice, student book, page 27. And this one, we're gonna check the activity. So let's get started to page 27. បាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅសៀវភៅរបស់យើងទំព័រទី27ណាហើយក្នុងនេះគឺមានសកម្មភាព2 listening នឹងបាទសកម្មភាព3.2និង3.3បាទជា listening 2ផ្សេងគ្នាទេខ្ញុំបានសរសេរនៅក្នុងពេលដែលកំពុងតែ record video listening នឹងដែរបាទអញ្ចឹងយើងមកមើលកំណែ listening លំហាត់ទី2បាទអញ្ចឹងកំណែយើងធ្វើការចាក់ណា Page 27, Exercise 2. Where are you from, Andy? I'm from Sydney. And you live in Seoul now? Yes, that's right. បាទអញ្ចឹង Andy living in Seoul now បាទឃើញអញ្ចឹងគេថា living in Seoul now អញ្ចឹងយើងយក Seoul Andy is living in Seoul now ឥឡូវយើងមើលទៅទៀតថាតើគាត់កំពុងតែរៀនឬក៏ធ្វើការនៅ Seoul បាទ So, do you like living in Seoul? Yes, I do. I like it a lot. It's really interesting. I'm studying at Seoul National University. បាទអញ្ចឹងគេប្រើពាក្យថា I'm studying បាទ I'm studying at Seoul University អញ្ចឹងមានន័យថាគាត់កំពុងតែរៀនបាទមករៀនទេមិនមែនមកធ្វើការទេណាគឺយកពាក្យ studying បាទយកពាក្យ studying អញ្ចឹងមានន័យថា Andy គាត់មកពី Sydney បាទហើយគាត់មកនៅ Seoul ដើម្បីរៀននៅប្រទេសកូរ៉េបាទនឹងអញ្ចឹងសកម្មភាពទី1ទី2គឺបានបញ្ចប់ហើយឥឡូវយើងមើលសកម្មភាពបន្តមកទៀតការគូស true និង false បាទក្នុងលំហាត់លេខ4បាទអញ្ចឹងយើងចូល listening របស់យើងក្នុងនេះលេខ1គឺគេធ្វើហើយឥឡូវយើងស្រាប់មើលលេខ2ថាតើអាកាសធាតុនៅ Seoul ហ្នឹងនិងនៅ Sydney មួយណាក្តៅជាងក្នុងអត្ថបទគេថាអាកាសធាតុនៅ Sydney ក្តៅជាងនៅ Seoul បាទ Page 27, Exercise 3. Ah, right. And what's Sydney like? Is it very different from Seoul? Yeah, it is. A lot of things are different. Like what? Well, the language. Yes, of course. And the climate is more extreme here. It gets... អូខេគេថា climate is extreme here អញ្ចឹងពាក្យ extreme មានថាអាកាសធាតុគឺពិបាកណាស់ណាបាទអញ្ចឹងគាត់កំពុងតែនិយាយនៅ Seoul ហើយបាទអាកាសធាតុនៅ Seoul គឺពិបាក lot hotter here in the summer and a lot... បាទអញ្ចឹងអាកាសធាតុនៅ Seoul នៅកូរ៉េហ្នឹងគឺក្តៅជាងនៅ Sydney អញ្ចឹងប្រយោគរបស់យើងគេថា Sydney ក្តៅជាងអញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺ fall ណា fall បាទឥឡូវយើងស្ដាប់តទៀត colder in the winter. Oh, really? I thought it was very hot in Sydney. It is in the summer, but I think it gets hotter here. And what else is different? Is Sydney a big city like Seoul? Yeah, Sydney is the biggest city in Australia, but it's smaller than Seoul. អូខេអញ្ចឹង Sydney ទោះបីជាទីក្រុងធំមែនតែនៅតែជាតូចជាងទីក្រុងសេអ៊ូលអញ្ចឹងបាទតូចជាងទីក្រុងសេអ៊ូលអញ្ចឹងមានថា Sydney តូចជាងសេអ៊ូលគឺ true គេ true ចំពោះមក true បាទតទៀតតើសេអ៊ូលគេថាសេអ៊ូលគឺមនុស្សច្រើនជាង Sydney ណា There are around 5 million people in Sydney. Wow, Sydney is smaller then, much smaller. I think there are more than 15 million people living in Seoul. Really? That many? That's a lot of people. Seoul is definitely more crowded than Sydney. បាទអញ្ចឹងគេថា Seoul គឺ more crowded than Sydney អញ្ចឹងអានេះក៏ true ដែរណាបាទក៏ true ដូចគ្នាដែរគឺ Seoul គឺមនុស្សច្រើនជាង Sydney បាទ In Sydney, a lot of people live in houses, but in Seoul, most people live in apartments. Yes, there's more space in Australia. បាទមិញគេថានៅ Sydney មនុស្សគឺនៅតាមផ្ទះភាគច្រើននៅពេលដល់ Seoul វិញគឺភាគច្រើនគឺមនុស្សនៅក្នុង apartment បាទ Yes, but Seoul has things that Sydney doesn't have. I mean, Seoul is so modern, and public transportation is really good. អូខេគេថានៅ Seoul ឬក៏នៅ Seoul សេវាដឹកជញ្ជូនគឺល្អមែនទែនណាល្អ
be better than in Sydney. បាទហើយល្អជាង Sydney ទៀតអញ្ចឹងគេថាសេវាដឹកជញ្ជូនគឺវាល្អជាងនៅ Sydney អញ្ចឹងមិនត្រឹមត្រូវទេគឺនៅ Seoul បានល្អជាងអញ្ចឹងយើងយក fall បាទយក false មួយទៀតចុងក្រោយតើមួយណាការចាយវាយនៅហូបចុកនឹងប្រាំងមួយណាថ្លៃជាងបាទ A lot of people still use their cars in Sydney, and the traffic can get quite bad. And what about nightlife and eating out? Is it expensive to go to a restaurant? Well, it depends on the restaurant, I suppose. Some are cheap and some are expensive. But I think in general, it's cheaper to eat out in Seoul. Yeah. បាទអញ្ចឹងគេថាជាទូទៅការហូបចុកនៅ Seoul គឺវាធូរថ្លៃមានថាតម្លៃគឺធូរថ្លៃជាងនៅ Sydney ណាបាទការហូបចុកនៅទីក្រុងសេអ៊ូលគឺវាធូរថ្លៃជាងការហូបចុកនៅ Sydney បាទអញ្ចឹងថានៅ Seoul គឺថោកហើយនៅ Sydney គឺការហូបចុកគឺថ្លៃឥឡូវយើងមើលប្រយោគរបស់យើងវិញ It's more expensive to eat out in Seoul ថាការហូបចុកនៅ Seoul គឺថ្លៃណាស់អញ្ចឹងគឺមិនត្រឹមត្រូវទេបាទត្រឹមត្រូវយើងយក for បាទយើងយក for មក Okay, so we finish all the activity point 2 and activity point 3 and 4 together បាទអញ្ចឹងសកម្មភាពរបស់យើងនេះគឺបានបញ្ចប់ហើយអរគុណនិស្សិតទាំងអស់សម្រាប់ការយកចិត្តទុកដាក់បាទអរគុណច្រើន